Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. León chalipuni. Apellidoykiri? Valeriano. Qan maymantataq kahanki, doña León? Ni, kayllamanta kani noqaqa, mana maymantachu. Ima sutikun kay lugarniyki? Qoqopa. May waliq, doña Leoncha. Qankuna parlarispa kawayku kay tejidota ruwarihanki chaymanta, doña Leoncha. Kay hinata pero phushkayku, k'antiyku, awayku, khiwiyku, ashkha kinsa kutikama murq'utapas ruwayku noqaykuqa. Parlarikuspa kana willma ruthuymanta pacha, ima killaspitaq, ima wañupitaq, wañu ninku no ve unayqa. Ali, wañupi, Ima wañupitaq musuqpi, musuq killa rikhuriypi rutuyku willmataqa. Imayna killapi hinataq ruthuriq karqankichis? Punta patitapi. Punta patitapi. Ah. May waliq. Chaymantari ruthuspari? Chaymantaqa phaypi ch'akichiyku, phushkayku. T'aqsanariq T'aqsayku, t'aqsayku. Imawantaq t'aqsaq karqankichis? Yakullawan t'aqsapani, no? Mana usphitawan, unayqa usphawan t'aqsaq kanku nin kanku, ¿no ve? Ali, mana noqa yakullawan astawanmi t'aqsani. Q'aytullataña jaboncitowan t'aqsani. Aceititowan awisqa. Ya. Hinaspari? Chaymantaqa kay phushkaspaqa khiwini, k'antiniñataq pero ashkha k'antini wathi murq'uta ruwallaniñataq. Chaymantaqa chay murq'u ruwasqaymantaqa tilaniñataq, tiñini, tiñisqaymanta ujtawan murq'utaqa ruwallanitaq. Trabajo. May waliq, pero qan imastataq yacharinki ruwayta, tejiyta? Kamasllata noqaqa, bueno, mana imastapis noqaqa ruwani. Unay joven kaspari? Churakunaykupaq awaq kayku, aqsuta, llikllata, chay. Aqsuta, yachanki awayta aqsuta? Awani, awaqpuni kani. Unayqa makiykuwan churakuyku, kunan hinachu, kunanqa qolqellawanñaqa vistipakunku. Aria. Awakuspapuni, k'uchi k'uchi awakuspapuni, allin p'achataqa richkayku unayqa. Chantaqa mana. Puray phushkayku, puray k'antiyku, chaypacha allin p'achataqa riqsiyku. Chantaqa imata, ima laya thantalla puriyki, mana hina apurakuspaqa. Claro. Ima hatuchaqriaspa Santiagopaq, pukllaypaqqa imitatapis awakupuni kayku. Chay astawanqa. Qan nishawanki aqsuta awaq kani nispa, a ver chaymanta parlariwayku wa, doña Leonce. Aqsuta pero pallastuta awakuyku. Uqlla hintata awayku iskaylaytata, ancha kaspa hintata awayku. Ñañu astawan ñañumantapuni. Ñañumanta. Makay kamapaq hinachu. Y aqsupaqri tiñinkichischu lanata, tiñiqchu karqankichis? Lanaqa mana tiñikunchu, q'aytulla tiñikun. Oveja q'aytu tiñikun, lanaqa mana tiñikunchu. Tiñiyku ima Igual yapana. Aripuni, ch'umpichikama. Y chanta unay qan imaynatataq tiñiq karqanki kay naturalmente, no? Burguwan tiñiyku, limón. Burgullawanpuniña? Limonwan, milluwan. Limonwan, milluwan. Chaykunatawan tiñiyku. Imaynata chanta tiñinaq? T'impuchiyku, yaku patachayku, t'impuchiyku. Hinaspari? Chaymantaqa q'aytu chuqayku t'impustanqa. Qaywiyku chay ya chayan allillanchu manachu qhawaykuriyku uqhilla kaqtinqa yapariyku burrotapis, allillan kaqtinqa mana yapaykuchu urqhupallaykuña. Yanapachikuqchu karqanki telanapaq o sapallaykichu telaq karqanki? Sapallay unayqa telarpaq kani noqaqa, kunallanña yanapachikuni. Sapallayki Sapallay, telarpaq karqanki? Sapallay telarpaq yachakani. Unayqa joven ma sintinchikchu ni wasa utiyta ni ima telarpallayku. Kunanqa wasa utiykuna sintiyku ni sapayku telayku. Chanta imastawantaq usana kaq kay vestimentapaq mamay? Aymillata usayku, llikllata, aqsuta, monterata, chay, chay. Entonces, ropa completota mayka unaypichu tukuq karqanki? Uni chaypun tukuyqa llikllatapas unti. Casi watapichá entero, i? Ah. Entero conjuntota. Aripuni. Kunan kay kama, phullus nisqata imayna tiempopitaq awaspa karqanki? Ah, kaykunataqa ratulla awayku. Mana unaypipunichu. Ratulla. Ratulla. Kunan qan kay tejidosmanta qhawarispa manchay k'acha kan, i? Kunankama. Ari. Gustasunkimanchu kunan tiempo wawas vueltamanta yuyarinispa tejinankupaq? Imanankumanchu, awankumanchu, kasukunkumanchu kunan tiempo wawa. Uj hina, i? Uj hinataqa. May vale. Mamayqa yachachiwaj, phushkatapis apachiwaj, kaymanta hina hina phushkakamunqa. Agustin pisitacha phushkarpamuni. Kamallataña kunanqa noqa niña imata sabaniñachu. Pero yachasqaykiman pacha kunankama imastataq awarispa karqanki? Liqllas chamus, ponchos. Ah, ponchota, llikllata, chaykunata kamata kunan manaña kunanqa llikllatapas ruwaniñachu. Ajinaman parlarikuspa kanchis doña Leoncia Valeriano.